Läbi aegade on Opeli sportlikud mudelid olnud omamoodi ägedad ja lõbusad, näiteks nagu Kadett GSI või Astra OPC. Moodsal ajal aga tuleb üha rohkem mängu sõnad nagu jätkusuutlikkus ja elekter ning need mõlemad on ka sportliku Astra kallal käinud, mistõttu on loobutud nii GSI-st kui ka OPC-st ning uute sportlike Opelite alambrändiks on nüüd GSC. See GSC Astra on sportlikum pistikhübriid võrreldes tavalise Astra pistikhübriidiga ja see eristub siis tänu sportlikumale, nägusamale kaitserauale, mustadele peeglikorpustele, GSC tähistustele, 10 mm madalama konivedrustusega, mis on muide ka isereguleeriv ja suured valuväljad samuti. Ja kui ma täiesti aus olen, siis tegelikult see auto jagab tehnikat Peugeot 308-ga. Astral on omas klassis üsna praktiline pagasiruum, 422 liitrit ja kui ma võrdlen seda autot näiteks Hyundai i30N-iga või siis Volkswagen Golf GTI-ga, siis see pagasiruumi maht on isegi kuni 40 liitrit suurem. Aga miks ma just need kaks autot siia võrdlusesse tõin, on sellepärast, et suurus on sama ja ka hinnaklass on suht-koht sama. Pagasiruumist siis veel nii palju, et siin põhja all on väike laegas, seljatoelt saab 40-60 suhtes alla klappida ja siin on olemas ka väikene selline luuk, kus suusad läbi lükata, aga päris lumelaudaselt läbi ei lükka. Ja üks asi veel, kui keegi tahab seda autot saada praktilisemana, siis on võimalik saada GSC konfiguratsioonis ka universaalkerega Astrat. Mootoriruumist leiab 4-silindrilise 1,6 liitrise turboga bensiinimootori, mis arendab 133 kilovatti. Lisajõudu pakub elektrimootor, mis arendab kuni 81,2 kilovatti ning süsteemi koguvõimsuseks lubatakse 165 kilovatti ja 360 newtonmeetrit. Käigukastiks on alati 8-käiguline klassikaline automaatkast ja veoskeemiks esirattavedu. Tootja sõnul peaks see GSC Astra pakkuma lõbusat sõitu tulevikule mõeldes, ehk siis keskkonnasäästlikult saate lõbusamalt sõita. Aga ma ei saaks öelda, et see auto nüüd väga kiire oleks. 7,5 sekundit on 0-100 kiirendus, mis on paberil võrdväärne Kia Proceed GT-ga. Ja kui ma tooks siia võrdluses Hyundai i30N või Volkswagen Golf GTI, siis jah, see vahe on ikka väga suur ja paraku Opeli kahjuks. Aga kui sa hakkad seda autot ikka päris sportlikult kasutama, siis sa saad kohe vastu kiunuvad rehvid ja tohutult alajuhitavust. Roolisüsteem on pigem selline keskpärane ja esirataste tegevusest peaaegu täielikult ära lõigatud, et tegelikult sa pead lihtsalt aimama, mida selle auto rattad tegema hakkavad. See 8-käiguline automaatkast on mõtlik, ehk kui ma lükkan sisse sportrežiimi või tegelikult isegi siit hübriidrežiimi ja hakkan kiirendama, siis umbes 2 sekundit võtab aega, et saadakse aru, et mis nüüd tegema hakata, kui ma olen gaasipedaali põhja vajutanud. Ja kui ma lükkan sportrežiimi, siis ma tunnen, et käiguvahetused muutuvad natukene kiiremaks, aga see mõtlikkus jääb endiselt alles. Ja see vedrustus koni on nagu selles mõttes küll väga head tööd teinud, et see auto on pidevalt mugav, aga ma ei saaks öelda, et see oleks nüüd väga sportlik ja kerekaldumised on pidevalt tuntavad. Aga teate, mis ma tegelikult jõudsin üldse järelduseni, et ma olen seda autot hoopis täiesti vales suunas vaadanud. Ehk siis see auto on tänapäeva noorele inimesele, kes siis peaks hoolima keskkonnast ja tahab keskkonnasõbralikumalt sõita. Ehk siis pistikhübriid peaks olema just täpselt see, mida vaja oleks. Ja teiseks, kuna noorel on niikuinii raha vähe, siis ta tegelikult ju kodus saab seda autot tasuta vanemate kulul laadida. No või oma sõbra vanemate kulul. Ja selle autoga ei olegi vaja kiiresti sõita, et tüdrukutele muljet avalda, sest et kui sa ohutul kiirusel, näiteks isegi 30 kilomeetrit tunnis läbid ringteed, siis saad rehvide kiunumisel kohale jõuda ja see ju avaldab ikkagi muljet. Ma ei saaks öelda, et see auto oleks omas klassis just kõige ruumikama tagumise istmega. Ma võin öelda, et tegelikult Hyundai i30N-is kui ka Volkswagen Golf GTI-s on tagaistmel rohkem ruumi. Aga ma mahun siia ära, iste on pehme, mul on siin selles mõttes mugav olla, et kui mul jalad vastu seljatuge ei ole, siis
tegelikult on täitsa hea siin olla. Aga see käetugi on lühike ja topsi hoidjad on täpselt jällegi niimoodi, et minu küünarnukk on topsi hoidjates. Aga muus osas ma ei saaks tegelikult väga kurta. Jah, siin on plastirohkust, aga tegelikult selles klassis on see üsna tavaline. Ka juhi koht on muutunud täiskasvanulikumaks, kui ma võrdlen seda autot mõne eelneva OPC Opeliga, sest siin ei ole enam uhkeid, vingeid sportistmeid, vaid siin on sellised AGR-istmed, mis näevad küll sportlikud välja, aga külgtuge on suhteliselt vähe. Aga iseenesest need istmed on mugavad ja isegi nii suuremad kui väiksemad tunnevad siin istmel ennast mugavalt. Ja hea asi on ka see, et istme põhjapikkust on võimalik reguleerida. Mis nüüd tavalise Astraga siin erinev on lihtsalt see, et need istmed on uhked ja on natukene alcantaarat. Muus osas on siin nina ees täiesti tavalised suured mustad paneelid, kus sees on siis 2 ekraani, mida on võimalik personaliseerida ka üsna piiratud koguses ja tegelikult tahaks siia natukene selliste sportlikumat hõngu veel juurde saada. Multimeediakeskuse menüü on üsna segaselt üles ehitatud ja selle haldamine vajab ikkagi üsna palju aega. Hea on see, et siin on üks suur laegas, kus on juhtmevaba laadija, Apple CarPlay, Android Auto juhtmevabalt. Helisüsteem on üsna normaalne. Materjalid, jah, on enamasti plastikust, aga siin on ka pehmeid materjale ja visuaalselt näeb see auto tegelikult suhteliselt hea välja. Aga samas saab selle GSC-ga sõita oluliselt ökonoomsemalt kui eelnimetatud Hyundai i30N-iga või siis Kia ProSeediga või Volkswagen Golf GTI-ga. Ükski neist ei paku alla, ütleme, 9 liitri keskmist kütusekulu. Aga selle autoga lubatakse 64 kilomeetrit sõita akutäiega ja VLTP tsüklis lubatakse keskmiseks kütusekuluks 1,2 liitrit 100-le. Aga täisakuga sõitu alustades sain mina sõita akutäiega 54 kilomeetrit ja keskmiseks kütusekuluks 3 liitrit 100-le ja seda sellisel juhul, kui alustasin sõitu täisakuga ja läbisin 100 kilomeetrit. Aga pärast tühja akuga hübriidasendis sõites kujunes keskmiseks kütusekuluks 6 liitrit 100-le. GSC hind algab 46 000 eurost ja selline proovisõiduauto maksab umbes 48 000 eurot. Ja kui ma toon siia võrdlusesse Hyundai i30N ja Volkswagen Golf GTI, siis see hinnaskaala on enam-vähem sama. Ja kui ma toon siia võrdlusesse Kia ProSeed GT, siis paraku Kia ProSeed on umbes 14 000 eurot soodsam. Ja kui siia võrdlusesse tuua veel sõsarmudel Peugeot 308 pistikhübriid, siis Opel on Peugeot'st soodsam. Astra GSC on väikse kütusekuluga just kui sportlik ja nägus luupera.